Namai ge du Hera ka'nggiabe ziegene, a sikina nangnui haimena dage a suiyibe pau gai de gu lei. Nangnui ne tettibe ringting ge kelum mai ze bamme ziegene, kahereube dage pezat dai zeu mi wang ze bam lei stu. Nangnui ne kelum mai beibe ziegene, a dage laina ze, ze medai, ze mengeu ze seruk ti de lei. Sialangbe laina ne pui di de lei dage. Mi nung ra, mi nung herak rabe, a nung herak rabe gene, Hera ne tewmi ai bei de lei, airune mak ze. Zeu ze gastric lei ze, peranchi kesang ze, haimena dage gastric lei ze bam kam lei lei su du dage gastric lei ze peranchi kesang ze bam de lei, airune mak ze. Zube ra lei ze bam, kedeilumbe ra, pile gas lei ze bam. A dage seu ze, laina ne ze medai mengeu ze bam de lei. Seu ze bam lage, nangnui ne haimena kelum maibe ra toi gene, a nung herak rabe lei ze Hera ne tewmi gai bei de lei, aipau ze. Doctor ne seu ze, a nung herak rabe leusi peibe lei ze, ai la lei. I a nung, a nung â ne i seu ze pie gai dai mak lei, haimena. Seu ze aipau de a nung herak rabe doctor ne a hangge, kelua ze nang nung herak lau, ze penui ne a su rang aibe leusi ze ai de lei, seu lu ze. I apau ze, haimena ngau ra hangge teilia gai lei zai. I dibe gu â ne i apau gu ri ze la lu ai dai mak lei, lei su du keda dabe. A dage pamsiabe ndai zeu ze bambe â ne. I, seu ze Hera ne nang dage healing ngau de lei, nang apau ze pau tat tu lau nang suiyibe. Nang dage kume laina sukbe gene Hera ne tewmi ai de lei, nang num sia mak ze, nang gu saki pei tat ze. Nang sikina, nang zatme suage nang pau ai lia lau ze Hera ne rang aibe ze. I seu ze, kelua ge du a gu testimony pei gai lei, lei su du a sikina haimenabe bam ge i tat sang lakbe ziegene, aipau bam gene, aipau haimena ngaube gu mâ gene teilia gai te ra de lei ze, haimena ngau ra hangge net gene teilia gai te ra de lei ze lungsi ning ai lu ze. I suna aipau i January, 2024 August keu gene nra sube ze, January last gene i Kilung Prayer Center gene i Kilung wang kedai de lei, seu ze. Wang lu ze bam tut kai lu ze February last ning ge i, seu ze a gu result. Hera ne i de lei, be ge num sia dai ra hangge du ga de lei, lei su du hemei ze pum dibe ziegene, loken ne i lap nsi mak ze bam lei su du. Kedeime suage i pau gai lia rabe luage, Hera ne a dage tâ ning dau lakbe tew gaibe ze. A gu doctor dage pie keting dai lu ze, pei kedeime haimena ne pei ze, si ra hangge, i du Hera mâ suage, a gu result ze lu nsi lu ze rang ai nei lei, ze i lei ze a lungsi hemei ze pum dibe ziegene, seu ze i a lungge ning pat de lei, ning pat kai lu ze i tat rabe, Tamenglong tat rabe mai tingmuî dege a mang gene, nurse pui hangna zai, rehangme hangkat hangsum i reheuki ge hospital ge bam luage penui ne suge computer bung gumbe, mi da mi lung piebe, anui mpui nung gu hena bam piebe penui ne a suge seu ze, machine ne keriau gu lu ze penui light ba ze a lung pie gu pe luage, normal lei, mâ du mak lei, ze rang de lei, rang luage i nurse pui dage a mang gene i pesu nsia mai dai ze, nurse pui gau, i â ne, i kanrabe ze pelung â ne aigum di de lei, a dage bam siabe tak ze i ngkim rang ai dai de lei, ze pe luage pa ne, ei lei, nang ne num sia zai ne, nang ne num sia zai ne, i pie keting ai dai lei, ze chide machine on tew lu a lungge ba ze pie gu dai de lei, pie gu daibe luage. Mâ zu mak lei, chi du normal lei, kane nang aipau reheu, leusi kum habe ge aipau reheu tew ne zai ne, aipau leine i di gu lei, ze penui ne seu rang ai de lei, ze pe luage i a mang gene su lu ze Hera aize, kedeiperei doctor mak ze herui ka'nchibe ne a hangge, aipau a tewneu aipau sui ze, i de rabe, perik ga de rabe, Hera ne pei lia mi ze i ning ai lu Tamenglong ge seu ze hapta kena kesum ze bam mai lu ze, gynae doctor dagene i pie de lei, pie pe luage. I lei ze, a dage kanrabe ze, laina pungsingbe mina bei dage i lei ze, mâ kiak kai bam ta lak rei lei, a dage bam siabe, seu ze, i a lung herei ze bam luage, penui ne pie gai, hezung lei ze test tew gai, hezai lei ze test tew gai, laina ze na ze sum ze test tew gai kedai de lei, tew gaibe luage. Aseu ze mâ keda ba, tewpe hempui nung anui zai habe test ze bambe du, perik ga lei zai. Ai keda dabe lai na du mâ du mâ lei, lestu nang dage taipoi lamui lei ze penui ne reheusi tew peibe ze i reheusi tew ze bam lei. Hera ka'nggiabe, amui ne sasang si lak ze, haimena ngau ra hangge, a gu result lei ze, haimena suage tei ai lia lei. Sau mâ ne seu ze, ni duangga ze aigumbe kahereube gene penui ringting tat tibe nia de lei. Lestu nang bangpui a dage nangnui haimena ne nggia gai ze bamme ziegene a gu result ze aigumbe ibe ngau lu de lei. I ne lung hereu lang ze bambe anui mpuinung ra gene cancer pam, cancer pat ze, seu ze, teleu mi lak ze, herak ze, seu ze lungme nia de lei. I a pum hangsia ze a reige aigumbe mi duanggabe kaherakbe ringting wangsang ai mak ze, Hera ne tewmi gaibe ze nangnui ratoi ziegene de lei, a suiyibe ziegene, a lei ria ne sasang si lak tewmi gaibe lei ze, ge bam ze bam lestu i sakam lak de lei, lestu. A suiyibe 2024 nai nai kum 2025 pe beluage nangnui ne, haimena i ne seu ze, net ge kai gaibe luage haimena ne nggia ze pie gai kelum mai ze bambe ratoi ze, namai â ne i ngau lu de lei, chipau ziegene. Nangnui haimena ne kelum mai ze bambe, Hera tâtew ning dau lak ze, a peireige tew gai gum ze, peize nangnui reige du wangsang ra de lei, zai a gu kelak hangge du, ngkeu ne kelum mai si ze bam lau, i lei ze, a seu ze a zai riansun ze lamui rei lei, chipau ziegene a hangge kelum mai ze bam rei lau, sebe haimena dage kia mai de lei, Hera ngeudibe peisang lau, ai ngau gaime leine peize, sau gumme i gumme peduangga ze hereu ze la mei. Hera dage tatgu gaibe luage, Hera zi ku gaibe luage, Hera dage mimikdui lua gai dibe ze, Hera ne nta ku mak lei. Seu ze, ne kat, ne kat tew ze anui ratoi kakai ze lamui lei. Chidaze mi duanggabe leine kedei peirei reheu doctor ne tewmi lak ze bam lestu, Hera ne tewmi ngam lakbe rapeu mak lei. Chidaze a gu saki gene haimena, i gum ze peduangga ze hereu ze kelaksia ze la mei, aigumme leine ze Hera dage ngeu gai lu ze lung dezaine Hera nggia gai gu lei. Pau ziegene haimena Hera dage anui perit leine pau gai ki lei, ze pau sam gene haimena dage ngking sam mai de lei, ze haimena ze tua de lei.